Tidak terasa ya bun puasa, tinggal menghitung hari lagi. Kali ini aku mau bagikan resep kue kering yang cukup dengan 3 bahan dan tidak perlu dimasak atau di oven. Ini dia bahan-bahannya hanya dengan biskuit egg drop, kacang cincang dan coklat batang. Potong kecil-kecil coklatnya, masukkan ke wadah dan redam di air yang panas ya bun. Tunggu sampai meleleh. Lalu masukkan kacang cincangnya dan aduk sampai rata. Siapkan cup kue kecil, beri coklat sedikit agar biskuit tidak gampang bergeser. Masukkan biskuitnya lalu siram dengan coklatnya sampai penuh ya bun. Terakhir beri topping kacang cincang lagi agar lebih menawan. Lalu biarkan sampai coklatnya mengeras dan kue egg drop coklat kacang siap dihidangkan. Bisa dimasukkan ke toples kecil untuk disimpan sampai lebaran.